antud elamus oli väga hea mõttena esimese korruse põrand kaetud keraamilise plaadiga. Järjest rohkem tegelikult on see tavapärane lahendus, et meie inimene on loomulikult enamuses ikka see puiduinimene. Kuid see hakkab arenema, et esik ja köök on juba plaadi all, kuna noh, seal see hoolitsumine on plaadil nagu lihtsam teha ja järjest enam ka elutuba. Plaat ei ole enam selline disainilt külm toode, vaid just see samane disain, kas ta siis imiteerib tekstiili, metalli, puitu, et see disain on juba niivõrd eriline, et ta ei jäta ainult sellest külma kivimuljet. Ja loomulikult on meil ju tehniliselt põrandaküte, enamikes eramutes ja ka korterites, mis annab plaadile kui muidu selline külm kivialal sellise sooja tunde. Mis on need peamised praktilised argumendid, miks otsustatakse tavaliselt keraamilise plaadi kasuks ka eluruumide põrandal? Hooldus ja ta vastupidevus. Eriti kui räägime nüüd näiteks eramust, kus tihti ka meie nii-öelda kultuuri on jõudnud see juba jalatsiga käimine. Sul ei ole mingit muret, et sa seal midagi ära kriibid tikkontsedega, et kui lapsed jooksevad esikusse kööki elutuppa läbi mingisuguste rõduste märjalt murult, et sul on lihtne teda puhastada alati. Nad ei riku materjali ja sa tõmbad lapiga üle ja sul on pind puhas. Mina lisaksin veel juurde ka see valiku võimalus, see erinevad mõõdud, erinevad faktuurid, erinevad toonid. Millised on veel võimalikud kasutusviisid? Kui me räägime põrandaplaadist nüüd, on tänapäeval hästi palju mosaiike juures. Siis on need erinevad mõõdud ja erinevad dekoorid, mis sinna juurde on tehtud. Kas siis on mingisugused liibritsmustrid või siis sinna mosaiigid samas kivis tehtud, et miks mitte kasutada näiteks kaminaseinas, kus samas me tavaliselt hoiame seda puitu, millega me kütame. Siis seal taga värvitud sein ei ole väga otstarbekas lahendus. Ja praktilisus on, sest ta on tugev ja puhastatav materjal, mida värv ei ole. Mis on tähtis keraamika ja muude materjalide kombineerimisel? Üks asi on see, et kollektsioonide vahel saab asju kombineerida, et on nii-öelda samas toonis siis erinevad mõõdud, mosaiigid, plus dekoorplaadid, aga on seal nii-öelda kollektsioonisiseselt ka erinevad toonid, mida sa saad siis miksida. Nii-öelda kollektsioonisiseselt on tavaliselt paksus sama, lihtsalt erinevate mõõtude puhul peab igaks juhuks jälgima, et see paksus on üks sama. Et mõõtudena, kui suurem mõõt, siis on tavaliselt plaat paksem ja siis võiks seal tekkida väike paksus erinevus. Aga kui paksused on üks sama, siis on väga hea kombineerida ka erinevaid mõõte. Üleminekud, parketilt kivisse üleminek. Et loomulikult jälle seal, et tuleb need üleminekud niimoodi ilusaks ajada, et kui paks on parkett, kui paks on plaat, et need tasandused oleks nii-öelda ühtlustatud ja kas siis kasutada ülemineku liistu. Ja noh, siis on selle, kas sa siis vaatad teile disainilt, kas sa otsid kontrasti ainu parketiga või otsid sa nii-öelda ühe toonilisust. Noh, siin saab ära mainida ka loomulikult selle puidu imitatsiooniga plaadi. Tänapäeval need imitatsioonid on väga kõrgel tasemel ja järjest rohkem ja rohkem paistavad nad välja välimuselt nagu puit. Aga puidu imitatsioone võib väga hästi kasutada nii-öelda vannitubades. Neil on tavaliselt selline karendav pind ja kui sa ei taha puitu vannituppa panna, siis üks võimalus on panna see puidu imitatsiooniga plaat. Kui nüüd esile tuua enim kasutatud kollektsioone Eestis, siis mis need oleksid? Enim kasutatud kollektsioonid on klassikalised. Nad on kas natukene looduskivi imiteerivad, mingisugu sellise kivifaktuuriga. Endiselt kasutatakse ilusti metalli imitatsiooni, erinevalt selliste rooste varjundeid. Aga juurde on tulnud sellised uued kollektsioonid, mis on optilise efektiga. Kas ta siis on nii-öelda süvitatud sellised ringid peal või on siis tõesti optilise efektiga natukene kõrgendatud on see koht ja lihtsalt põrandal ta annab teatud valgusega, annab sellise optilise efekti. Siis on plaatidele kasutatud igasugused erinevaid laineefekte, väikese tuuriga on erinevad pidi lained sees, et ta annab mängib valgusega väga kihvtilt. Küllaltki tagasihoidlikud, mida põnevamat on? Värvid on alati põnevad. Kindlasti on erksaid näited, nüüd tulevad kohe rohelised, paar rohelist elutuba tuleb meelde.
siis oleme teinud lillakat plaati. Kindlasti neid värvilisi plaate on samamoodi valikus, kes armastab punast, sinist, kollast, et see leiab oma valiku. Lihtsalt see ei ole enamuses, mis valitakse. Sest ta on kapriissem, see on täiesti loomulik, aga kui inimesel on iseloomu, ta mängib selle oma kodus välja, antku minna, see on ju kift.